Ang him tongo, ano kwmajak tongo. Garma garam gulab jamun ready. Jotono no sari kaham, haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal vlog o. Khe tabuk hwnkha hwnkhe ang sarikni simi vlog start khlai tongo. Hinkhe vlog chengkha hwnkhe norok ano nukha na jaga chamung thungwi tongmani. Hinkhe tabuk to maisingni kwchangmani pura mar wngsukha, aswk thanda o tabuk seri bo aswk kwlai o. Khe aboni bagwi emne to daily daily to cha nungjakya, haiphano tini hinkhe belai no kwchangkha hinwi chamung thungwi nungkha. Hinkhe ani cha o hinkhe ang cha khai brum brum elaichi tei khe adrak mane haiching bai elaichi rw ta ang khe elaichi rwkha hinkhe motom jago. Hinkhe omo hai kheno muthungwi nai kwtal khe muthungwi karwi cha nanglai tonglaio. Hinkhe tabuk hinkhe charwk nungba ako bai sari pango kwchangmani pura mar wngsukha hinwi nai ma bai kwnwi dogano thanglai tonglaio. Yang chini yang nok gana no dogan kaisa tong bwla hwnkhe ah jaga thanglai tonglaio, tamo bagwi thang tong norok nukgano vlog no paisuk jora nai tongdi. Ang him tongo, ano kwmajak tongo. No kajang juta paina hinwi ma hai khe kwchangmani. Moja. Ba hor si tong tongna musu. Thanda suka. Yang tei hapdi bwskang tei. Thanda man warang thakasi. Tabuk hwnkha hwnkhe norok nukha na chwng ri dogano thalaijak. Juta naina hinwi thalaimani nogo kanani bagwi ta. Hinkhe amo se nai naima se kaisa phano se kaham kwrwi, hinkhe omo khai nai naimani dam mani omo se 350 no bujani hinwi sao. Hinkhe online o khe teibo kaham kaham maya de ba hinkhe aswk dam rwi nai hinwi ta. Hinkhe omono paina da paiya da wnglai tonglaikha chwng, hinkhe adino pailailiya juta hinkhe to moja rok khe naina hinwi thalaima ta, moja rok bo nalaikha. Taklai bosoro moja paijak sukha paijak sukha aswk khe mane kakha hwnkhe no tamjani tak moja bo tamjani waisa rok kakha hwnkhe no nosto wng thango, one time kajaknai hai wng thango. Tamo khe paimang paimang paijak sukha taklai moja. Tab thanda kha hwnkhe taklai besibak. Yang kongrai wngmani bo mar wng sukha ang, amo bagwi vlog rok bo continue khai rwswk rwjakliya, hinkhe tabuk wngkha hwnkhe moja rok paiya koi koyekta fruit rok paitukha, hinkhe fruit rok paiya koi nai takhai nogo haikha, hinkhe eko omo khai bread rok paitwi haima ta kisa, hinkhe bo bread hinkhe ang omo bai gulab jamun swlamna hinwi ta, ang bread bai bwtwi gulab jamun swlamna ang phunukgani do, hinkhe Amul dudh bo paitwi phaio, hinkhe gulab jamun swlamna hinwi ta bread bai. Hinkhe nog nai tongdi bo vlog o, hinkhe ah jaga elaichi bo rwnai, bumtwi khe swlam ang nokno phunukgano, hinkhe omo thalik phano ja paitwi haikha, hinkhe kobo hwnkha hwnkhe muskmelon hai do, thaichumu kahai. Thoksugo omo mar kheno thogo, ang omo bar bar chakha. Mane kwtwi wngwi tongo asta phano pura motom wngwi, hinkhe omo kaisa tukha. Hinkhe thok rok, chakum rok paitukha. O ha wngkha ta chakum mula, chwng khe to chakum mula hwno kwtwi bai. Wngkha hwnkhe moja hwnkhe chwng ma bai jono kaisa paitwi haikha. Bwskang se jotnwi paitumani tini teisa paijak kha, ang tei paisukha. Taklai moja hwnkhe. Omo hwnkha hwnkhe tak manwi paitwi ma ta, hinkhe ang tabuk nokno gulab jamun bahai khe khai khai phunukgani do. Ko puila hwnkha hwnkhe o jaga o ang twi o chini rwui nai wngkha kutukgwi tonwi rwo, omo hwnkhe syrup swlamna ta wngkha gulab jamun ni bwtwi. Hinkhe o jaga o ang tabuk twi o wngkha chini rwui nai kutukgwi ton rwkha, hinkhe elaichi o jaga togwi rwnai, hinkhe tabuk hwnkhe ang roti no kaham khe sapigwi o jaga Amul dudh rwui nai sapigwi nai wngkha gulab jamun ni shape khai nai kiting kiting khe dului nakha ta. Hinkhe abono tabuk ang wngkha thogo serwi nanai ta kwchak kwchak khai. Ko jaga dului nabai gra kha jotono gulab jamun hai kheno kiting kiting khai. Hinkhe tabuk hwnkhe ang wngkha o syrup no bo kisa kaham khai gono khainai ta, hinkhe o jaga ang o je elaichi paitwi haimani abono togwi nai riwi rikha, hinkhe tabuk hwnkha hwnkhe mono gulab jamun no sernai. Nai o jaga o hinkhe yango syrup bo khaina kha. O jaga o ang twi o chini rwui nai elaichi kisa togwi nai rwkha. Hinkhe omo tabuk syrup to ready wngwi paikha, hinkhe tabuk omono kwchak kwchak khe serwi nanai. Hinkhe eko nukha na norok o jaga o ang tabuk thok kutungo thas khainai kwchak kwchak khe eko serwi tongo omono. Kaham khlai serwi nanai, mane pura colour change wngya sak ta, kisa hot kom khai tonwi nai, eko omo hai kheno kwchak kwchak khaiwi. Je ang bread no kiting kiting khe dulmani omono serwi nanai. Hinkhe eko naidi tabuk syrup bo riya swkang o se pura gulab jamun hai wngwi tongkha, kwchak kwchak wngwi naithok naithok wngwi. Hinkhe Omono kaham khe iko serinai kariwi iko jagao syrup o, syrup no rukhlai rwnai ta jagao gulab jamun no kisa kiting kiting khe sermano rwnai ta. Hwnkhe iko tabuk hwnkha ang pura gulab jamun ready si khai paikha, pura ekdom kutung kutung khai homemade gulab jamun. Hwnkhe norok bo mohai khe try khai naidi nogo, belai kheno healthy tei khe belai kheno kothok. Nwng chwng bazaro paina hwnkha hwnkhe omo naisidi o jaga koita wngwi tongkha, 10 taka hwnkhe se koita phai tongkha jagao. Hwnkhe nogo swlamwi chai naidi tamo hai khe nogo rogo swlamwi chai mano hai diba na, wngkha chana muchung hwnkhe. Hwnkhe ang khe nogo rogo tong hwnkhe iko mohai kheno swlamwi chai tongo, potre potre swlamwi naio ta. Hwnkhe chwng chesta khai khe se mano hai diba na, je samung no phano hwnkhe amono. Norok bo mohai khe waisa khai chai naidi, ang khai khai chai naimani thok sukha, belai kheno thok sukha. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe omo hwnkha hwnkhe tandi no do diporo wngkha athong kwthang mo tamjani wngkha tamse mo light paina muchung muchung hwnwi nai Lekchomni bazaro thangwi nai light paina halaikha. Dangmani o light si pura ekdom hwnkhe paitwi phailai nai ta khe swnglai tonglaio. Yang bisna rok bo likli sik ringjak tabuk to maising ni haino bisna mamang wngkha habwi tongjak nogo tong hwnkhe bo komol rok am bagwi wngkha thepjak yang tongmaikha. Hwnkhe iko tabuk hwnkhe finally o light ni paitongmano setup khai thepa bai ako baiwi swngri naikha hwnkhe pura light thas wngwi tongkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe sarigo bo chicken songna hinwi nai wngkha sui tongo bono songna bo tini hinya hwnkhe bini yang ni chari hinwi charwna hinwi bo tini songna nai tongo ta. Yang ma bo naisidi kwchang jang mani borok hano ma rwngnai tonglaio. Taklai this year o belai kheno thanda kana hai ma tongo ang. Mane last year rok ni bai compare khai khe ta this year o belai no kwchangma hai ma tongkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe iko bo chicken songna bagwi sui yakwi paibaikha. Yang chwng kok sai tonglaimani ta. O tini light pailaimani kok no sai tonglaimani. Hwnkhe obo hwnkha hwnkhe wngkha badam paitwi himani tini Lekchomni bazar thangphuru ta. Hwnkhe bazar thangmarok to ang vlog khaijakliya. Kongnwi rok bo wngwi tongo ekdom. O koyek din kaham khe vlog rok kunu phano se khlai manliya hwnkhe ang bagwi vlog rok bo continue ri maya wngwi tongkha hwnkhe omo khe badam paitwi himani hwnkhe bo mamwi songna nai tong hwnkhe ba bono songna pung hwnkhe ba chwng ma bai kwnwi bono achugwi nai logi ri tongnai khe ta. Badam chalai gana kho badam paitwi himani yokjak tini thanda sukha wngma chini nogo belai thanda o. Vlog o, ani vlog o haino laijak borok. Borokno khogwi tang video bo. Mai kutung hai se ma. Ko ang nokhor hai mani mai sok kutung. Akon do fry khai riwa nang. Fry ya, song si mas. Ang kau song ya.